An raibh tú fistrach a riamh faoin éifeachtaitá ag an ngealach ar an tiada? An féidir snámh níos tapúla in isce te nó in isce fuair. Bhí na ceisna sin chumála níos mó ná céad eile á bhisriú ag daltaí gaelscoilna agus scoilna gaeltachta ag Bleaist Eolaíochta ESB 2025. Nuair a prab tú líród 4, tá sé chun like bounce níos lú, agus nuair a prab tú líród an a te, tá sé chun prab níos ord. So bhí me zinne faoi kittógaí agus céim fáil daoine ina kittógaí, agus formad amach tá mise I mo jaasog, agus an fáil sin tá an tíomh cléad am incin níos fearr an tíomh jaas. Formad amach bhí caffeine anmhád a plan the photosynthesis. The photosynthesis an bhealach a déan plandaí bí a dó féin le na gárodí seo, isce agus dioxide carbon. Rinne mí tionscinmh le ómh agus le scúpaí le electric agus lava agus bhí ní raibh difriocht nuair ann. Is comórtas nabh ó míoch é Bleaist Eolaíochta ESB agus brunach gradam cosúla an gceann seo ar na fuairna ólathe óga ar fad a Clár. Caitlin Hayes, Nuacht Cúla4 an RDS I Mbaile Lia.